esperar a las 11 de la mañana, esto acaba de empezar. Y si te quedas dormido no puedes sintonizar. Sábado a las 2 p.m. tu programa familiar. Xplosion TV, no te lo puedes perder. No dejes que te lo cuenten, sintonízanos también. Xplosion TV, no te lo puedes perder. No dejes que te lo cuenten, sintonízanos también. Tu programa favorito de la televisión, muchos tratan de igualar, pero no hay comparación. Desde tu hogar, relajado, libre de tensión, el programa sabatino de la televisión. A los amantes de la música, los carros y diversión, promociona tu negocio por aquí, por Xplosion. Trabajamos con esmero, esfuerzo y dedicación, llenando el televidente de satisfacción. Llegó el sábado temprano. Bueno, mi gente, acaba de comenzar tu programa favorito, Xplosion TV. ¿Cómo estás, Chequina? ¿Todo bien, Josué? ¿Y tú? Todo bien, pasándola de show. Como siempre, arrancó tu fin de semana y con nosotros, con Xplosion TV. Así mismo. Hoy nos encontramos desde Cellular, aquí en la Plaza del Mercado en San Germán, Chequina. Este es un sitio espectacular, teléfonos, los últimos en los muñequitos, covers, cargadores de celulares, todo lo consigues aquí. Aquí vamos a encontrar varios accesorios que ya vi por ahí que me gustaron, que me tengo que llevar obligatoriamente. Vas a hacer compra hoy, Sí, lo sé sí, todo. sí. Eso es necesario. Estás feliz. Así que mi gente, pero antes queremos agradecer a nuestro auspiciador oficial Plazas Café en Plaza Valle Verde San Germán, a los muchachos de Junior Mastercut en Hormigueros. Y agradecer a la línea ProLux, que es la línea oficial de los maquillajes de las chicas explosivas. Así que hoy vamos a estar disfrutando de muchas cositas buenas, entrevistas y muchas cositas Claro que sí. buenas. Buenísima. Así que acaba de comenzar tu programa favorito, Xplosion TV.